esimene trenn on nüüd möödas. Tegime Ainariga ujumist Kalevskoas. Ja kõigepealt oli 50 korda... Kõigepealt me ujusime natukene, siis me ujusime natukene rohkem. Siis ma tean põsid vahepeal veel purku. Siis ma ujusin üks käsi ees ja teine käsi ees. Siis pandi mingis üle punn jalgade vahele, mille... Ma päris täpselt ei saanudki aru, mida see tähendus. Aga vähemalt niimoodi ujujad räägivad, et paneme väiksed punni kõigepealt jalade vahele. Ootame, ma otsin sulle suurema punni. Noh, ühesõnaga, selle punniga on ilgelt raske ujuda, kui aeg oli sõike tunne, et nõks ja nõks vajub põtuga. Ja siis lõpuks ma ujusin konna, 200 meetrit. Sinna ma ujusin kogu aeg krooli. Ja alguses oli okei, siis läks väga raskeks korraks ja lõpuks oli päris okei ujuda. Kokkuvõttes ma ütleks, et väga okei trenn oli. Ainar oli väga-väga hea treener. Ja ma isegi ei olnud võib-olla kõige halvem õppijane, aga noh, muidugi mul on arenemisruum ikka veel maailm. Muidu Ainala rääkis pärast pesuruumis, et ta on korraga sõitnud järjest 250 km rattaga. aga mis järgmised nädalad toovad trennis? Ma ei tea, mis järgmised nädalad trennis toovad, kui me peame kaamera sinna poole suunama. Tegelikult tülistame, et hea üllatus oli Toomas näha, et kõige ujub, et ta ei vaju põhja nagu kivi. Et ma arvan, et asi ei ole üldse nii hull, kui ma kartsin. Ja Toomasest on täiesti korralik ja arvestatav triatlet saada, et ei ole üldse hull. Täna, mis me tegime, oli lihtsalt ujusime 800 meetrit konku, ujusime 4x25 kõigepealt soojenduseks mõned tehnikaharjutused ja siis proovisime tõsta natukene distantsi, ehk siis tegime 4x50, 3x75 ja siis peale veel konna ja niikust õllastust. Et väga tubi, et ilusti on... Kui keegi tahab nüüd proovida kohe, et hakkab ka sama trenni tegema, siis peabki niimoodi minema, nagu Aina just rääkis. Täpselt. Tasa ja targu ja kihutada ei maksa, et kõik rahulikult pihta hakkama ja ei ole mõtet nagu tormata. Ja sama teeme ka siis Toomasena tegelikult, et esimest kaks nädalat on ettevalmistustreenikus ja me püüame, kuna Toomas erilist treenimiskogemust otseselt ei ole, siis me püüame seda spordiga kõigepealt sõbraks teha ja kuidas mahutada treeninguid oma kiiresse tavaline. Ja see on esimene eesmärk, kahe nädala. Ja vaatame, kuidas see nagu välja tuleb.